Cara masak sop ayam yang cepat. Tumis dulu bumbunya. Setelah ditumis, masukkan ke dalam air rebusan sop. Sambil menunggu air mendidih, kalian bisa menumis atau merebus ayam yang telah dimarinasi. Jadi, tunggu air mendidih, kalian bisa sambil membantu proses pematangan ayam lebih cepat dengan cara ditumis atau dioseng atau direbus. Setelah matang atau cukup matang atau setengah matang, kalian bisa masukkan ke dalam air yang telah mendidih. Kemudian kalian tinggal tunggu deh sampai matang, benar-benar matang, lalu siap untuk disajikan. Selamat mencoba.